Tabina watak aneuk watée mantong ubit. Meunyoe ka rayeuk han keumah lé, geupeugah lé ureuëng tuha, tawiet trieng yoh mantong rubong, tapajoh jagong yoh mantong muda. Meunyoe ka tuha hana kri untông, tamoe taranggong han muda teuma. Keuneuk pajoh jagong watée muda, meunyoe ka umu that lom han keumah. Meusigoe ngon aneuk jagong ngon igoe ju keudeh u dalam tu. Membina watak seorang anak mulai dari kecil, inoe ho taneuk ba aneuk nyoe. Adak beurangkaho jeuet taba, iman ilée nyang tapasoe dalam dada aneuk geutanyoe. Nyan mi meutuwah. Iman. Iman tapasoe dalam dada aneuk geutanyoe, kemudian akhlak, adab. Maka peureulée revolusi akhlak nyang lé seubahagian manusia, seubahagian ureuëng alergi apabila ideungoe kata-kata revolusi akhlak. Hayak, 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 hai. Seueup, iem, iem, seungab. Padahai lahé Rasulullah untuk merevolusikan akhlak ureuëng jahiliyah. Hadis Rasulullah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Allah neubangkét lôn, hanya saja dibangkitkan aku untuk menyempurnakan akhlak. Adab basa geutanyoe. Ureuëng meunyoe hana adab sama deungon biadab. Man la adaba fahuwa dabbah. Soe nyang hana adab nyan keuleudée, binatang. Maka al-adabu fauqal ilmi. Adab nyoe di ateueh iéleumé. Beumalem that jeuet. Beuhebat that jeuet ibadat luar biasa. Ya. Peue keuh gobnyan geukaluet, geusulok, geumeuzikir, geumeuratéb. Hah? Meunyoe hana adab, teutap hana jeuet keu buet. Jadi, peureulée peunoh iéleumé adab. Nyoe salah saboh hikmah Allah Subhanahu wa Taala neukirém, neuutus Nabi geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang lé geutanyoe malam nyoe tarayakan hari kelahiran beliau. Hana masalah, walaupun ka teulat.